Mission David ti khan a min cu kan van bunhmi khi si. E Mission David tiah kan bunh hnawhchan cu David cu Goliath a teitu a si caah khan mah ruangah khan Mission David ti kha kan van bunhmi khi si i e kan ral hi hriamnam in siseh minung thazaang siseh a ṭhawng deuhmi pi khan si. E kannih he hriamnam lei in kan ralnak in a der deuhmi kan si. E mah tikah David tiah a min kha kan van bunhnak kha si ti kha a tawifiannak te khan van si ko selaw e mah te kha van chim ka van duh. E nan theih bantukin kan rak chim peng kha si ko. Step Hakha kan dir hnawh chan hi cu zei si a khatnak bik cun Hakha peng ral tei kha si. E Hakha peng ral teinak in Chinrampi ral teinak kan kalpi lai mah dih khan Kawlram huappi ral teinak he kan kalpi lai kha kan van timi kha si. E Hakha peng ral tei he first priority ah kan chiah pengmi ka si. E mah tikah atu tan Mission David zong ah hin CDF Hakha a simi paoh ralkap simi paoh kan i thawh dih. Buk ah hin kan camp cio ah hin ral atu kho lo deuh ding cun ngakchia deuh tete kha an tang i a dang paoh kha cu ral ka tu kho ko lai, ka kai ve lai, ka lut ve lai timi paoh he kan van i thawh dih. Kan van i thawh dih i hmunkhat tein ral kha kan do ti ti zong kha ka hmun van langhter chih ka van duh. E mah ral doh ding ah hin timhtuahnak kan ngeih cuahmah lio zong ah hin Falam lei ah khan minung cu kan thlah ṭhiamṭhiam. E Falam lei ah khan kanmah CDF Hakha ralkap khan um ṭhiamṭhiam. E mah timhtuahnak kan ngeih cuahmah lio pi zong ah Falam lei i kan ralkap kanmah CDF Hakha ralkap khat nih ram le miphun caah nunnak a rak pek i a ruak te hmanh kanmah nih va kal i va fimhlawm kan duh tuk ko natein kan fimhlawm kho lo. E ka lei kha cu Chinland Council le ṭhithruainak tang a kalmi ca khan e anmah ka lei i Falam le a kalmi kan nau te zong nih Hakha kah kha an duh i rak kiar i Hakha kah kha an duh tuk ve ko natein kan nih Chinland Council tang i a kalmi kan sa khan ka lei kha kan nau le te kha kan chiah tak hna i ka lei kha ral an rak tu ve ri ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka van duh. E ka zawn e kan nih CDF Hakha kan ṭhit hruai dan he camp tikah camp cio kan um tikah khin unau bantuk tein aa daw i a ṭhu i a dir a kal ṭimi khi kan si. E minung pakhat nih kan liam tak ah hin kanmah kan unau a yin te nih kan liam tak bantuk khin kan celh lo kan ngaih khi a chia. E natein hi bantukin a kan liam tak ah hin kan hrim ṭhan peng kan an nih an biakam an tlinh cang a tlinh rih lomi cu atu a nung rihmi hi kan si ti he kan lungput ah khan um peng. E mah tikah hmailei tu ah nor chin ding he kan saduhthah peng si ti zong kha van langhter chih ka van duh. E atu Mission David ah hin kan tuah lai i cun ka zawn i soiseltu tampi an um te lai ti kha kan ruah cia dihmi kha si. E mah kan tuah lai zongah khan kanmah ralkap lei hruaitu deuh kha upa kha meeting kha kan van tuah cia kan tuah i cu cu cun cun si kan te mah pawl zong kan ton ti lai ti kan rak ruah cia dih mi si e mah tikah khan na kan soiselnak zong khi kan soisel ko ti zong kha hika hmun hin van langhter chi ka van duh e mah na kan soisel tik ke keimah pumpak ka lung ṭha lomi belte cu si ti kan cun hruaitu he kan soisel lo ti he kem cun ka van duh hruaitu he nan duh ning paoh kan ti ko natin CDF Hakha min pi in na kan ti tikah khan kan nau le te kan nau le te kha tampi a lung a fak i thin a hungmi a ngaihchiami tampi khan um mah tu hi cu keimah pumpak zong in ka sia a rem lo ngai cucaah hruaitu hi cu nan duh cun nan duh ning paoh kan ti ko kan inn te hrimhrim lai tiah kan ruah ciami khi si natein kan nau le te tu hi cu kan ti piak hlah u ti khi hika hmun te zong hin van nawl kan van duh hna cun ruahnak zong kan cheu u ruahnak tampi kan cheu u e nan theih bantukin ruahnak cheuh tu zong khan ruahnak cheuh lawng kha a za lo i mah ruahnak na kan cheuhmi tlam a tlin khawhnak ding khan na kan bawmh chih peng kha a hau tu zong kha mizapi sinah van theihter ka van duh e atu ten Mission David zong ah hin ralhrang pakhat kan an tlaihmi kha keimah sin zong an ratpi mi um e mah ti zong cu kan nih cu mizapi ralkap kan si bantuk khan tha te khin kan zoh khan zeihmanh kan tong lo tha te kan zoh khan eidin le hnipuan zong tha te kan pek i kanmah nih cun tha te kan chiah ko cu zong kha van langhter chi ka van duh e anmah ralhrang bantuk cu kan si hrimhrim lo duh paoh in tlaihmi tuahmi kan si lo ti zong kha ka hmun mizapi sin khan van theihter chi ka van duh mi cu si e ka zawn i mizapi chung sinah lunglawmhnak bia chim ka duh cu si chang cun Hakha khuasami mizapi nan cungah hin lunglawmhnak tampi kan ngei chung kha van langhter chi ka duh. A ruang cu May thlak ni kha kanmah CDF Hakha Central Council in silent strike kan tuah lai, hohmanh leng nan chuak lai lo kan ti bantuk tein mizapi hohmanh leng chuah lo te bakin nan inn te ah nan rak um i Hakha kha cu a dai duk ko. E mah ka hmuh tikah khan kan thazaang nan si, na kan dirkamhnak he na kan dirkamhnak nan langhternak kha si e mah hrimhrim nih khan thazaang tampi kan pek e atu e me a thlami pawl hna zong khi van tuak tikah hin Hakha khuachung ah hin kanmah kan tuaknak ah hin cun me kum 18 cung me a thla kho ding he thong 20 in thong 25 kar hrawng khi mah khi aa um hnga khi kanmah nih cun kan ruah dammi cu si e mah chungah Hakha khuachung i me a thlami he 2000 le 800 2000 2000 fai 2000 fai hrawng kha an si i mah chungah khan anmah ralhrang kha cu ralhrang le palek le an chungte kha cu mi an thlakter dih hna i mah tikah mi a thlami hi ralhrang chungkhat le anmah ralhrang pawl le cun nan CDM pawl doh lawng an si zong hi a kan don hmuh khawh mi cu si a dang paoh mipi sawsawh paoh mipi paoh kha cu na kan dirkamh dih ti zong kha kan don hmuh caah hin kan i lawm tuk hringhran. Hmailei zongah hi bantuk tein kan dirkamh peng rih ko u. Cun me thlak ni zong kha cawlcangh kha kanmah nih cun kan duhmi cu si nate khan mizapi caah mizapi caah fahnak a tlung sual lai ti kha kan van phan caah khan e ka zawn e silent strike lai tu khan a van kal ko si ti zong kha kan ti e cu bantuk te cun kan van tuah mi cu si e kan cawlcangh ah khan cun khuachung ah khan van cawlcangh kha a hau lai e cun mah mi thlak ni hrim ka an mah ralhrang hrim kha an ready tuk cia cang an cawlcang lai phun kha an ruah an ready tuk cia cang i tete khan kin hna kha khan an van hleh peng an van hleh peng i mah rang khan cawlcangh lo tu te khan kanmah zong nih silent strike kha kan rak kalpi ve mi cu si e cucaah mizapi nih na kan dirkamhnak thawng na kan dirkamhnak thawng atu tiang kan dir kho i hmailei kan dir khawhnak zongah kan dirkamh peng rih ko u hmunkhat tein kan kalṭi hna lai. Cun kan nih CDF Hakha nih kan kalpi mi cu lungrualnak kha kan kalpi chih peng. Chin Chin Chinland huappi lungrualnak zong hi kan kal chih kan kal chih kan kalpi chih pengmi a si ti zong kha hika hmun hin van langhter chih ka duh i kan lung aa rual khawhnak ding cu mizapi nih lungrual ding in na kan funtom ahcun kan lung aa rual lai i hmunkhat tein kan kal kho ko lai. Mah si lo i an mizapi nih na kan ṭhencheu ahcun kan i ṭhencheu ko lai zong kha a donghnak te van chim ka duhmi cu si. An dihlak cungah kaa lawm. Si kan i lawm kan kan kut van beng hna sih. Kan i lawm. Wow. Kan CS kan in upat CS bia chim kha van ngai u law zeitluk in dah upat awk a tlak le zeitluk in dah a lungthin mi puitling kan ngeih timi khi nan i lawm tuk cio ṭheo lai ti zong ruahchannak ka ngei ti a biachim ngeih nuam mi thinlung a dam a fian zong a fiang a khi a sunglawi tuk te ko ning maw van ti awk hlei kha um ti lo mi bantuk mi mi fim mi thiam kan i ngeih mi hna mi van tha tuk kan si ti kha van chim ka duh. Siseh law kan update le a donghnak kha Perit nih a kan tuah piak te lai i ani atu si rih lo mu mah kha lawng khan update kha kan ngol te lai cun atu cu kan zahan zan ah khan kan president nih Rungtlang kong tlawmpal a chim i Rungtlang in ni chawnhnak pehtlaihnak kong khan mah kha kai ka hin Pu Henry nih tampi theih lai te ka ruah i mah kong he pehtlai cun mipi sinah a chim zong rak chim cio ti kha amah nih timi ka si a chim manh lomi zong ma si ti dak te mah kha Pu Henry nih nangmah nih mah kong he pehtlai khan nangmah nih mipi sinah van kan chim ve ding in nangmah van sawm. Siseh tuzan caan ah caan tampi pek in nanmah le nan umnak cio in thawngpang zeidah a lawh hnga tiah nan rak kan ngaihmi he nan zapi te na ngai i tama nan si dih i ṭawhlan i tama zong nan si dih i ram a dawmi zong nan si mah te hna cu zeihmanh poi lo cu timi kha kan ram ah zeidah cang ti zong a ruat lomi zeihmanh rel lomi khan si. Vawlei cungah hin minung pathum an um i cucu a tuahtu le mah cucun a soitu le mah cucun hihi zeidah cang hnga timi kha phunthum in an ṭhen lengmang hna. Mah khakha Mirang nih an rak tuah mifim nih an rak tuah cang mi si Dr. Hre Kio zong nih thawngṭha chimnak zong a chim bal cang ka mu. Atu zong hi mah kha kan si ṭhan hna. I zan kha saupi ṭhu ding an rak si ko natein meeting kan ngeih ruangah khan siahram zong kha kan president zong kha caan saupi a rak chim kho lo i detail deuh in cun thaizing ah CB rak ṭhut ko lai caah a rak chim te lai i atu he kanmah le a ngaihchiami hna nih kan far le kan nau le kan u le hna nih khan kan ngaihchiatnak lawng te kha kan rak post a hmaanmi si minung cu kan thi kan loh lio cu ngaihchiat ding si. E mipi nih khan Rungthlang ralkap hi zeidah an lawh ve hnga aw ti kha theih nan duh tuk ṭhan ve. E nan mawh ve lo kanmah zong kan i hngilh cio lo ma kha. Rungtlang hi zeidah an lawh hnga kan fa kan nau hi zeidah an lawh hnga an i khawng hnga ma an thi hnga ma tiah kanmah lei kong kha kei pakhat hmanh ka chim lai lo zei ruang ti cun kanmah lei kong kha cu kanmah nih kan theih cun za mipi nih a kan ngaimi chungah hin a kan rem lomi an um lai a kan dawmi an um lai mah ca cun kan zapi chungah kan zapi te theih ding in kanmah lei kong kha chim a herhnak um lo kanmah nih kan theih cun za ko timi kha pakhatnak chim ka duh. Cun atu chim ka duhmi cu kan nau le zeitluk dan ral ṭhat ti ahcun a vui khatnak i meithal zun hnih a puakmi kha phung phung tiah atu TV tlang bak khan puah thawng nan theih la Hakha mi nih khan mah kha ralkap nih puahmi a ruat lai u kan kan fa kan nau hna atu e kan ral ṭha hna nih an puahmi si ralkap nih an rak bawh hna an rak hmuh hna an puahmi si lo maw kha kan fale nih kan naule nih kan ralkap hna nih mipi kilvengtu hna kan ram le kan miphun kilvengtu hna nih an va luh hna hna e king a rak cawkmi pa kha na kut thliar an te thliar duh lo ruangah tenglak pahnih an ṭhuat hna mah ka zawn khan puichin pahnih tenglak an ṭhuat colh hna mah men kha lawmhpi tuk cang ding an si kan ram e zeitik ah dah mi ka seh le te a bawhmi kai a rawlṭam mi chan deh a rawlṭam mi bantuk TV tlang ah kan cuanmi hna khi cun atu e nan buai ngai mi me he TV tlang sing hamo sing lo nan timi zong kha a mui te zong kha zong to khin mitthlam khin nan cuan thar kho lo ma mit mit khabo zong kha phan bal lo mi nan tam tuk rua ka tia atu TV tlang khin mang nak sil lo mit khabo ti si ti ma ka ti khan ni zai mi se a hman mi si ko ma zong kha e an ba kai bak mi sen lak mi zong si mu ma kha kha Cun atu i meikhu pi zeidah khu ding hnga nan timi zong kha zeihmanh si lo. Vanlawng nih bom thlakmi zong si lo ma kha. Kan paral ṭha hna nih nunnak thap bakin an sakhan hmupa inn le sizung khangh dihmi si ma khan va khangh piak dih hna seh. Mah ruangah khan motor nih he Hakha sizung le a thiarmi hna kha aa khawngmi hna, an nupi le an fale an ralkap aa khawngmi hna, a thiarmi hna kha khat tluk khan fak lak tein tuah ve ko hna timi zong kha ka zawn hen chim ka vun duh. Cun an landat an chuhmi hna liangluang kha zoh ko hna law hika hi ah hin ram ah khin kan vai ceu i rifle pakhat te hmanh khi chun a tlang pu huam lo cu mu a put zong kan pu kho lo cu kan liang fak dih cu zanlei sang hrawng khin cun zuk neng kan hmun kap huam ti lo cu US cun zuk neng tam tuk ai ruangah meithal nih a kan natnak kha kan re thei sihmanhsehlaw an nih cu tluk nan ṭhawn ti cun khi anmah nih an i mi zian kuan liangluang si loin lawng khi si loin ralkap an chuhmi hna meithal pahnih an chuh hna le a pahnih ning bakhan mah nih bei rih pathum an i chuh hna le an pathum ning bakhan i bei an i bei chap rih cun Ralkap sakhan chung i minung pahnih lawng an rak um ko lai tinak kha pali te hna rak um ti cu pali an um ko lai tinak kha pahra te hna rak um tinak cu cu cun thil kan tuahmi hi kan ruah ning tluk le kan chim ning tluk a fawi lo. Mah chin chap lo e susi chun nan tlak nan hei tuah e zan lei sangah nan tha bai biar hrai hnih hna hrawng nan hei din e nanmah si Hakha CDF te hna zei nan va tuah te maw chiatnak nan chim ko cu nan kha thling zong za lo man ning zak zong zak lo ma ka ti ma kha Rungtlang khin va kai u tin hau alam zong nan thei lo mah ti au mi hna pawl nih khan a tawinak an chimh hna mu. Cucaah cun kha bantuk a zaimi si lo khan zeitindah thazaang ka chuah ve lai? Zeitindah hawi nih nunnak an thap lio ah kei zong ngaihchiah chuah van ka bawmh ve hna lai ti tu kha ram le miphun nan dawt taktak cun rak ṭang bak ve tiah tuzan caan ah kan sawm hna. E a culawng salan kiar hnu khan zoh law Vanlawng kha ral hlah selaw di ka cu tlang te hna cu anmah nih chimmi si mu. Zeitindah na theih nan ti le ka theihnak kong khan anmah nih theih herh lo hlet zong hau lo ti. Ah kan i ruah ning bak a si lo. An rak ngamh tuk lak lo an rak kan kul dih cang nihin cu kan thi dih bak cang kan thi ni si tiah kan i ruah ve cang ko ti ma rung tlang nih khan. Vanlawng cu ra selaw kan dih bak cang tiah ther in ther ma kha. Laimi kan umnak paoh zoh law Laimi chung i atu cu kan ṭhatnak lawng te chim i kan ṭhat lonak kan i uar lonak pakhat te vun chim ta men la. Atu cu anih le ni an um le sazawh si le ti ahcun khe torlak kan chuak hna i tlang rian thawh si cang lai kan cu kan tlau dih ṭhan hna. Maka ṭha bak lo mi si. Tlang rian thawh si cang lai ti a tlaumi pawl kha rak chuak cang aw. Sazawh si cang lai ti nan chuah man dong rak chuak hna aw. Tarpa nih a fanu te kha kha kan inn kan chungkhat kha va ko hna zukneng ka kah hei ti. A fanu te kha fim tuk ve. Ah kha ka pa ram a veihnak ah khong he tu he cawkam ko kanmah pahnih te lawng kan si sizung kalpi ho ho dah ra lai. Atu he a ti hna ho an chuak bak lo chungkhat kha. A chuak mi hnih khat khan rak ra pa nih zoh hna yam hi kan chungkhat in si ṭung lo ti. Ka va u hna ka pa na chung kha cun hom ṭung lo mah hna pawl lawng khan rak ra ti. Ka pa nih zuk neng ka ti sehla mah kha chung khan rak chuak dih lai. Sihmanhsehlaw pa puak i sungkalpi khan huam lo cu. Harnak innpi khan huam lo. Cucaah cun nihin ni caan ah harnak inn zongah i hrawm hna usih lawmhnak kan inn in kan lawmhnak kan ton caan nih kan i lawmh bantuk khan harnak kan inn caan zong i zuan hnawh hna usih timi kha chim kan duh hna. Cun kan nu le kan pa nih kan ngakchia lio kan cawnpiakmi peng cio mi an i cawnpiak peng cio hna lai tiah ka ruahmi pakhat mu. Na vah tikah na inn pawng ah thingcek mi na hmuh hna cun va zoh sawsawh hna hlah. Minute pakhat hnih te zong na cehpi lai. Thing a liang in pu mi na hmuh cun kha ka u ka nau na a hnu leng kem nih kan zawt lai na ti lai. Makha a ṭhami si tiah na kan cawnpiak. Cucaah cun nihin ni Laimi tampi nih kan thiammi cu mah inn ci hmuh ti kha kan thlau i zeidah an i chuahsal kan soi kan soi hna lai. Atu hi khi cachia hru ṭialmi tete soinak ṭialmi tete nan hrut ma ya kan u le nan chim hna lo tiah an soimi tete kha kanmah doh ding si lo cu. Kawl ralhrang tu kha doh ding si cu. Zeiti pungsan nan chambaunak te si khoi kan i kan ngakchiat lio kong pakhat te ma happy lai zong chim hna la. Thing kan tan nih meng hlei khat ah kan rak kir lai meng hra pakhat pa nih rap chia va rap te a chia kei kha tang ruk ka kai hoi pa kha tang sarih kai a va te cu ka lak i ka hawipa nih zuang ko khama thlah tuah ti ka thlah i a zuang mah lio kha hmuh pakhat pa nih khan nama lak i rak rai zero dam kha va khan ka foih cem in na ka thlah piak ka ti ka duh la ka thlah la ka duh la ka thlah la lo mi zo khram sin the ma kan ram se zeidan na chaih ka ti kan vel la ka ti ka vel chang kan chai la ka ti ma ka khan chai ka pui khan ka vel ngam lo e kan tlung e ka u ka chim a nang matia bak se ka ti tu pa kha ka ti ka u nih khan ka palh ma palh lo ti zong kha tuak lo ka nau ti tu pa cu ti ra kan kal le ti sabing lak in ka le rak um ti lo ma pa kha kan unau va kiar hnawh ṭhan ka chim duh mi cu thisa timi cu an ton cang hnu cun zeih ding kha pakhat hmanh um ti lo soi ding kha pakhat hmanh um ti lo ṭanpi lawng kha kan rian si.